Puh. Yâ, dâ' emma na'-kana' satèya. Mè' bâbinè' la kol 10.30, pas ghi' ta' dâteng. Mayu, mayu, Dek, maso', Dek. Bârâmpa apaan, Mbak? Bulâ dinna' ta' osa ngurus jârèya. Bâ'na dâri dimma, Na'? Bapa' ka Batar molaè ghellâ'. Bân sampèyan arapa, Bapa'? Bân ta' osa tor-ngator engko', engko' la towa. Dinna' bân ta' osa ro'-noro'. Ella, Na', jhâ' jârèya, Bapa' ghun la atanya. Makè bârâmma arè engko' rèng towana. Cè' sènga' ghi' bâdâ èbu'en bâ'na. Mè' ta' nga' jârèya ka Bapa'. Alhamdulillah. Bâ', ella, Bâ', bân jhâ' la kolè ngalèlèng, Bâ', bân sakè'. Budina, Ra, ma' jhâ' mo' ka bâ'en. Bâ'. Bâ'na ngalè ongghu tapè ghellâ'? Iyâ, Ka'. Ongghuwân tapè? Iyâ, ghellâ' kalowar kaduwâ. Mon ta' satèya, mon ta' kennèng pèssè, yâ HP. Ayo, wa, wa. Aro, aro, adâ' dâ' jâwâ. Dimma, dimma, dimma? Aro, aro, dinna. Ambu' padâ. Apa rèya? Ah, atas, ah. Bâ' ella, Bâ', jâgâ, Bâ'. Mat, tolong, Mat. Bâ' ella, Bâ', apa rèya? Ojol, ojol. Ojol. Ella, Bâ'. Sapa? Sapa, eh? Sapa? Arapa, Bi? Ayo, bâdâ kamret, buru. Bânnè kamret, jamret. Kunci sini sama saja, Pak. Oh, la ghellâ' dâri nangetek nèka, Pak. Ta' èbâghi sareng kaulâ kèng pagghun mangkat. Iyâ, jhâ' nè' bâbinè' bâ'na ajhâlân lejjhu, lem-malem, lem-malem. Molè, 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 pas, molè, pas, mènta aprèyan. Èngghi, Pak, kalangkong. Iyâ, iyâ, mangkat, mangkat, pas. Mangkat, mangkat, mangkat. Enjâ', na'-kana'na salamet. Enjâ' na'-kana' bâbinè' sè ajhâlân bhâi. Ajina la kè'-sakè'an. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wan, Cong. Oke. Longghâ, longghâ. Oke. Ma' malem dhika, Cong. Napè kaparlowanèpon, Cong? Ta' ghânèka, Ji. Remma, Cong? Kaulâ ghi' bhuru sè apatrol, nangalè pottrana empèyan bhâreng kancana ècapo' rampo. Jhâ' sènga' tadâ' kaulâ, ta' onèng sè terro mator kassa', Ji. Napè, Cong? Iyâ, Pak. Kan engko' sampèyan la ca'maghi. Iyâ, Pak. Kan engko' ghellâ' la ca'maghi, rajâ lèng-ngalèlèng, Pak, pan ta' sehat. Na', toju' ghâllu, engko' andi' parlo. Orèng towa rèya lan-jhâlânna ridhâ'ân Ghustè Allah. Maka bâ'en jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng towana. Jangan pernah menyakiti hati kedua orang tua selagi mereka masih ada. Bahagiakanlah mereka, karena penyesalan selalu datang di akhir kemudian. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridha Allah tergantung pada ridha kedua orang tua, dan murka Allah tergantung pada murka orang tua. Mangkèn kaulâ ampon ngartè, rikala nemmo tang ghântè, maskè atè nèka sakè', tettep dhika sè bâdâ neng atè. Ètowaagina dhika kalabân bulâ, samoghâ nemmowa sè lebbi dhi bulâ. Lambâ' marè sè asompa, sampè' matè ta' apèsa'a. Mangkèn akarè carèta, bulâ dhika karè carètana. Mangkèn bulâ ampon ngartè, rikala nemmo tang ghântè, maskè.